عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باش نشوفوا مع بعضنا comment créer une offre sur Facebook. Donc شنو هو l'objectif des offres sur Facebook؟ l'objectif هو l'attraction de maximum de monde. خاطر الناس ديما تحب les offres، تحب les remises، تحب les jeux de concours etc. donc اليوم تركيزنا كيفاش نعملوا la création d'une offre personnalisée sur notre page Facebook. Donc tout d'abord باش ندخلوا للباج نتاعنا. donc هذه هي الباج باش نمشيو directement à gauche باش نكليكي sur voir plus et directement offre. si انتي في الليست هذه في الليست دي رولاند ما عندكش offre ايكون offre تمشي directement paramètres، من بعد تمشي موديلي اونجلي تكليكي عليها تمشي تشوف في الليست هذه اذا فما اوفر او نو. سي ما فماش تكليكي اجوتي ان اونجلي، تنجم تكون متخبيه لهنا دونك تختار باغ اكزومبل اجوتي اون اوفر، تبدا مكتوبه في عضمه سيرفيس اوفر، تكليكي اجوتي ان اونجلي تتزاد اوتوماتيكمون للليست الموجوده في الباج نتاعك. دونك الاوفر هذه باش نعمل لها غليسمون ونحطها من فوق ونرجع directement page ونبداو في الكرياسيون notre première offre. donc باش نجي لهنا نكليكي offre، من بعد باش نمشي directement créer une offre. donc toucher plus de clients avec les offres bla bla bla. donc créer une offre. où peut-on utiliser cette offre? uniquement en magasin. votre offre n'est utilisable qu'en venant dans votre magasin ou votre entreprise. c'est-à-dire كي انت تعمل الاوفر هذه باش تكون ديسپونيبل للناس اللي يجيوك سور بلاس البوتيك نتاعك او بيان votre entreprise. دونك كيف ما موضحه ليماج لهنا اون ليني uniquement معناها للناس اللي راهو الاوفر نتاعك اونلاين ou bien les deux propositions en magasin et online. donc احنا par exemple باش نختاروا les deux en magasin et online. par la suite باش نختار لهنا titre، عنا pourcentage de la remise. donc عنا par exemple نجم نحط 10% sur chaque produit ou bien 20% sur chaque produit acheté. لهنا montant de remise نجم par exemple نحط $10 comme montant de remise. عندي service au produit gratuit. sur chaque publicité sponsorisée vous aurez un logo gratuitement par exemple. هنا عندي quatrième option اللي هي livraison gratuite. يعني si تشري un produit donc directement livraison يوصلك للدار gratuitement ou bien personnalisé sur mesure. ça dépend نجي وشنو l'offre اللي تحب تحطها. donc لهنا باش نختار par exemple pourcentage de la remise باش نحط par exemple 20% sur l'article par exemple sur le hachoir à viande. donc لهنا عندي détail supplémentaire. donc نجم نحط une petite description للأوفر نتاعي par exemple ajouter une photo، نجيبو الفوتو نتاع البرودوي نتاعنا اللي هي hachoir à viande. donc هذه هي l'image de notre produit. donc كيف ما تراو donc نهبط شوية. donc هذه هي l'image. لهنا عندي date d'expiration اللي توفى فيها الأوفر اللي هي le 31 juillet. لهنا نجم نحدد الوقت par exemple نص الليل. لهنا où utilise-t-on cette offre؟ نجم نحط une adresse localisation par exemple Tunis. ajouter un site web si انت عندك une boutique e-commerce. donc نجي هنا نكتب www.monsite.com هذا بيسك ما عنديش un site de vente. ولهنا choisissez un bouton. donc لهنا نجم acheter ou bien نختار d'autres boutons par exemple envoyer un message si انت ما عندكش boutique. donc directement اللي يعجبو le produit contactez sur la page ou bien itinéraire. donc لهنا توريهم votre adresse avec Google Maps ou bien enregistrer dans votre portefeuille d'offres. ça dépend انت شنو تحب تختار. par exemple envoyer un message. لهنا par la suite عندي des offres facultatives. نجم نحط un code promo كيف يبدا الكود هذايا déjà موجود في السيت نتاعي و activé. ajouter des conditions générales, des conditions d'utilisation de cette offre
بعد ديراكتومون باش نكليكي بارطاجي لوفر وعندي البوسيبيليتي اني نعمل بروغراماسيون دو لوفر كيف ما شفنا في لوتي دو بوبليكاسيون كيفاش نعملو البروغراماسيون دي بوبليكاسيون sur notre page Facebook selon une calendrier bien défini. دونك نجي لهنا نكليكي بارطاجي لوفر دونك ديراكتومون باش تهبط لوفر نتاعي sur ma page فيسبوك ومن بعد سي نحب نعمل لها بوستي باش نوصلها او ماكسيموم دو موند دونك لهنا كيف نمشي لاكوي نكليك عليه دونك كيف ما تراو هذه هي لوفر نتاعي اوفر سبيسيال فان داني ريميز 20% sur Hachoir à Viande اوفر فالابل جوسكا لو 31 جويي لهنا هذا لو برودوي نتاعي 25% ريميز sur Hachoir à Viande عندي بوطون ابل à l'action envoyer un message. دونك نتمنى فيديو اليوم يكون في فايدة للناس الكل وان شاء الله نتلاقاو في فيديوهات قادمة بإذن الله.